بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين وبعد. Цул тӀаьхьа Абу Бакара Ӏакъидатах лаьцна яздина йолу байташийн шархь доьшуш дара вай. ДӀаяханчу дарсехь хьалхара байтийн шархь деша долийра вай, и байт хӀара ю: تمسك بحبل الله, АллахӀан муш хьалаца, واتبع الهدى, суннатан тӀаьхьа а ваза, ولا تك بدعيا, бидӀатхо ма хила, لعلك تفلح, декъала хир ву хьо, декъала хила герга ду хьо, декъала хиларе сатуьйсийла ю хьан. تمسك بحبل الله واتبع الهدى. АллахӀан муьшах тасало, АллахӀан муш хьалаца, суннатан тӀаьхьа а даза боху дешнашийн шархь дира вай дӀаяханчу дарсехь. Ткъа тахана: ولا تك بدعيا لعلك تفلح. БидӀатхо ма хила, декъала хир ву хьо бохучу могӀана шархь доьшур ду вай. قوله, матнангахь шайха элира: ولا تك بدعيا, бидӀатхо ма хилалахь. هذا نهي, иза дехкар ду, ца магор ду бидӀатхо хилар. والبدعي, бидӀи бохуш долу дош, نسبة إلى البدعة, бидӀа бохуш дашах схьаэцна ду. والبدعة, ткъа и бидӀат бохург, ما أحدث في الدين, динехь юкъадаьккхина долу хӀума ду, مما ليس له أصل, цхьа а бух боцуш, في كتاب الله, АллахӀан китаб чохь а, أو سنة رسوله صلى الله عليه وسلم, я цуьнан элчан суннатехь а. والله نهانا, АллахӀа вайна ца магийна, عن الابتداع في الدين, динехь бидӀаташ юкъадахар. والنبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара а, حذرنا, ларло баьхна вайга, من الابتداع في الدين, динехь бидӀаташ юкъадахарха. فالله جل وعلا, сийлахь везий, доллучунна ницкъ кхочуш волу АллахӀа, يقول, боху: اليوم أكملت لكم دينكم. Шун дуьхьа тахана шу дин дуьзна ас. Шу дуьхьа, я шун дуьхьа тахана шу дин дуьзна ас. وأتممت عليكم نعمتي, кхоччуш сайн къинхетам, сайн ниӀмат шоьга дӀа а кхачийна ас. فالدين, ткъа оцу аятан тӀетевжича, оцу аятан маьӀне хьаьжча, бусулба дин, كامل, дуьззина ду, لا يحتاج, оьшуш дац, хьаште дац, إلى أن تضيف إليه أشياء, оцунна тӀе хӀумаш деттаре хьашт дац дин, تستحسنها, ахьа хьайггара къобалдина долу. Иштта боху: فالدين كامل, бусулба дин дуьззина ду, لا يحتاج إلى أن تضيف إليه شيئا, цунна цхьа а хӀума тӀедетта оьшуш дац, تستحسنها, хьайггара ахь дика лерина долу, я хьайггара ахь къобалдина долу, أو تقلد فيها غيرك, я кхечо лелош ду аьлла, хьо кхечунна тӀаьхьа возуш долу хӀума ахь тӀедетта оьшуш дац динна, مما ليس عليه دليل, бух боцуш долу, من كتاب, Къуръан чуьра а, أو سنة, суннатера а, لتتقرب بها إلى الله, цуьнца айхьа АллахӀан гӀуллакх до бохуш, хьайггара айхьа дика лерина долу хӀумаш, хьайггара айхьа къобалдина долу хӀумаш, цхьанна а лелош хьо царна тӀаьхьа возуш долу хӀуманаш бусулба динна тӀедетта оьшуш дац. كالأذكار البدعية, оцу юкъа доху бидӀат азкараш а, والصلوات البدعية, бидӀат ламазаш а, яъни أذكار البدعية, Къуръан чохь, суннат чохь бух боцуш долу азкараш а, والصلوات البدعية, Къуръан чохь, суннат чохь бух боцуш деш долу ламазаш а, وجميع أنواع التقرب إلى الله, муьлхха а тайпа деш долу гӀуллакх а, وجميع أنواع التقرب, муьлхха а тайпа деш долу гӀуллакх а, إلى الله, АллахӀан. Яъни, оцу юкъа доху бидӀат азкараш а, бидӀат ламазаш а, وجميع أنواع التقرب إلى الله, массо а тайпа АллахӀан гӀуллакх до бохуша деш долу хӀуманаш, إذا لم يكن عليه دليل, нагахь цуьнан и магош бух бацахь, فهو بدعة, ткъа иза бидӀат лоруш ду. Муьлхха тайпа Далла до бохуш деш гӀуллакх хуьлийла и, я бидӀат ламазаш хуьлийла уьш, я бидӀат азкараш хуьлийла уьш, И муьлхха а тайпа, Далла Ӏибадат деш ву ша бохуш деш долу гӀуллакхаш хуьлийла уьш, إذا لم يكن عليه دليل, нагахь санна оцу деш долчу гӀуллакхийн далил дацахь, فهو بدعة, ткъа иза бидӀат лоруш ду. ولو كانت نية صاحبه, и гӀуллакх деш волчун ният, حسنة, дика делахь а, ويريد الأجر, ял лоьхуш иза велахь а, ويريد الثواب, мел безаш лелаш и велахь а, ولا يريد المخالفة, динца цхьаьна ца догӀуш долу хӀума дан ца лууш иза велахь а, башха хилла яц. لكن رأى, цуьнан ойла ю, أن هذا فيه خير, и гӀуллакх дика гӀуллакх ду аьлла. لكن رأى أن هذا فيه خير, и гӀуллакх дика гӀуллакх ду аьлла хийти цунна. فاستحسنه, шеггара иза баьӀхьа хӀума а лери цо, шеггара иза бегӀийла хӀума а лери цо, шеггара иза баьӀхьара хӀума а лери цо. وهو في الحقيقة, бакъдерг аьлчи, ليس فيه خير, оцу гӀуллакхехь цхьа а дика дац. لو كان فيه خير, оцу гӀуллакхехь цхьа дика делхьара, لجاء به الكتاب والسنة, Къуръано а, суннато а билгалдеш хьагӀор дара и. Дала Къуръан чохь ма боху: «وما كان ربك نسيا», хьан Дела вицлуш вац. Марьям сурат чохь 64-гӀа аят ду иза. Кхечу аятехь боху сийлахь везачу АллахӀа: «ما فرطنا في الكتاب من شيء». Жайнахь, яъни Къуръан чохь цхьа а хӀума юкъах ца дитина оха. Къуръан чохь цхьа а хӀума юкъах ца дитина оха. Ца хьагӀош ца дитина оха, билгал ца деш ца дитина оха. «فكل الخير», цундела массо а тайпа дика хӀума, «وكل الهداية», ерриг нийсо, «في القرآن والسنة», Къуръан чохь а, суннат чохь ю. «فمن جاء بزيادة», ткъа нагахь цхьамма цхьа хӀума совдаьккхинехь, тӀетоьхнехь, «ليست في الكتاب والسنة», Къуръан чохь а, суннат чохь а доцуш долу, «فهي بدعة مردودة», иза къобалдийр доцуш бидӀат лоруш ду. «فهي بدعة», иза бидӀат лоруш ду, цуьнца мел Ӏамал йичи, и Къуръан чохь, суннат чохь дацахь, «مردودة», къобалдийр доцуш. «وقد قال», элчано ма аьллай, صلى الله عليه وسلم: «من عمل عملا», нагахь муьлхха а цхьамма цхьа Ӏамал яхь, «ليس عليه أمرنا», и Ӏамал оха е аьлла дина омра а доцуш, «فهو رد», иза юхатугӀур ю, йинчуьнга юханехьа дӀалур ю, оха е аьлла йина яц ахь аьлла. «رد», яъни «غير مقبول», къобал йийр яц. Кхечу хьадисехь аьлла пайхамар, صلى الله عليه وسلم: «من أحدث في أمرنا هذا», хӀокху тхан дин гӀуллакхехь нагахь цхьамма цхьаъ юкъадаккхахь, «ما ليس منه», цуьнах доцуш долу, «فهو رد», ткъа иза къобалдийр долуш дац. И динчуьнга юханехьа дӀалур долуш ду, оха де аьлла дина дац ахь. «فلا يجوز الإحداث», цундела керла хӀума юкъадаккха мегаш дац, «في الدين», динехь, «أو عمل شيء», я цхьа Ӏамал ян йиш яц, «لم يأت به الرسول صلى الله عليه وسلم», элчано йина йоцу, я е аьлла йоцу, я йовзийтина йоцу, я цо хьехна йоцу. «ويتقرب به إلى الله», цуьнца АллахӀана гӀуллакх до бохуш. Цуьнца АллахӀана гӀуллакх до бохуш, динехь керла хӀумаш юкъадаха а йиш яц, пайхамаро вайна йовзийтина йоцу, билгалйина йоцу Ӏамалш ян мегаш дац. «هذا بدعة», иза бидӀат ларадо. «وكل بدعة ضلالة», ткъа массо а бидӀат тилар ларадо. «والبدعة في اللغة», оцу бидӀат боху дешан лугӀави маьӀна ду, шарӀи маьӀна ду. Цкъа хьалха лугӀави маьӀна билгалдо хӀокхо. «والبدعة في اللغة», меттан маьӀнехь бидӀат, «ما أحدث», керла юкъадаьккхина хӀума ду, «على غير مثال سابق», хьалха я цул хьалха хилла а доцу. «ما أحدث», юкъадаьккхина хӀума ду, хилийтина хӀума ду, «على غير مثال سابق», цул хьалха хилла а доцуш. «كأن تقول», масала, къамелехь олу: «هذا الشيء بديع». БадиӀ боху дош бидӀат бохуш дашах ду. Наха шаьш вовшах къамелаш дечу хенахь олу: «هذا الشيء بديع», хӀара керла хӀума ю, яъни, вуьшта аьлча, «جديد», керла хӀума ю бохург ду, иза бадиӀ бохуш дешан маьӀна. «والله جل وعلا يقول», сийлахь везачу, доллучунна ницкъ кхочуш волчу АллахӀа а боху: «بديع السماوات والأرض». Стигланаш а, латта а кхоьллинарг ву иза. بديع السماوات والأرض. БадиӀ гой хьуна кхузахь, кхоьллинарг боху маьӀна ду. بديع السماوات والأرض. Стигланаш а, латта а кхоьллинарг ву иза. Оцу бидӀат боху деша керла юкъадаьккхина долу хӀума боху маьӀна хилар билгалдоккхуш а масалш ду кхо хьадалош дерг. Царех хӀара аят ду-кх: بديع السماوات والأرض. Стигланаш а, латта а кхоьллинарг ву иза. Ай, кхечу дешнашца аьлчи, محدثهما, и стигал а, латта а хилийтинарг ву иза, على غير مثال سبق, цул хьалха хилла а доцуш. ويقول لنبيه صلى الله عليه وسلم, сийлахь везачу АллахӀа шен пайхамаре аьлла: قل, ахь ала, ما كنت بدعا من الرسل, со дуьххьара веана элча вац. بدعا боху кхузахь дуьххьара веана боху ду. قل, ахь ала, ما كنت بدعا من الرسل, со дуьххьара веана элча вац. يعني, вуьшта аьлчи, ما أنا أول رسول, со дуьххьара веана элча вац. بل قبلي رسل كثيرون, сол хьалха дуккха а элчанаш хилла. فأنا لست بدعا, со керланиг вац, дуьххьара веанарг вац. يعني, вуьшта аьлчи, جديدا لم يسبق مثلي في الأمم السابقة, хьалха дӀадахана долчу къаьмнашкахь шех терниг, ша санниг веана а воцуш, веана хилла а воцуш, дуьххьара веана вац ша. فكيف تنكرون علي, тӀаккха аша инкарло муха йо суна, أني رسول الله, со АллахӀан элча хиларна, وقبلي رسل كثيرون, сол хьалха цхьана дуккха а элчанаш баьхкина хилла а хилча. Цигахь билгалдинарг, оцу бидӀат боху деша меттан маьӀна дара. Цуьнан меттан маьӀна хьалха хилла а доцуш, керла хӀума юкъадаккхар, керла хӀума кхоллар бохург ду. أما البدعة في الشرع, ткъа шарӀехь бидӀат бохург, فهي ما أحدث في الدين, динехь юкъадаьккхина хӀума ду, مما ليس منه, оцу динах доцуш. وليس له دليل, шен бух боцуш долу, من كتاب الله, АллахӀан китаб чуьра а, أو سنة رسوله صلى الله عليه وسلم, я цуьнан элчан суннатера. والبدع ليس فيها خير, бидӀаташкахь дика болх хуьлуш бац. فهي تبعد عن الله, цара адам АллахӀах гена доккху, وتغضب الله عز وجل, АллахӀ оьгӀазвохуьйтуш долу хӀуманаш ду уьш. أما السنن, ткъа суннаташх дерг аьлчи, فإنها خير كلها, уьш дерриге дика ду. Дерриг суннаташкахь дика ду. يرضاها الله, АллахӀ реза а ву суннаташна, ويحبها, уьш дукха дезаш а ву. ويثيب عليها, уьш лелийначунна мела ял луш ву. كما أن الله تعالى, сийлахь веза АллахӀ, يبغض البدع, бидӀаташна оьгӀазвоьду, ويبغض أهلها, и бидӀаташ лелочарна а оьгӀазвоьду, ويعاقب عليها, уьш лелорна Ӏазап лур долуш ду цо. فلا مجال, فلا مجال. Цундела йисина агӀо а яц. Цундела бисина меттиг бац للزيادات, бусалба динехь хӀумаш тӀедетта а, والإضافات, хӀумаш совдаха а, والاستحسانات, шайггара хӀуманаш хаза лара а, дика лара а, واتباع الناس على ما هم عليه, наха лелош долчуьнца царна тӀаьхьаваза а бисина меттиг бац. ХӀунда, حتى نعرف دليلهم, церан далил хӀун ду вайна хаалц. فإن كانوا على حق, нагахь санна и нах бакъонна тӀехь белахь, اتبعناهم, вай царна тӀаьхьадозур ду. قال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа аьлла: واتبعت, со тӀаьхьахӀоьттина, ملة آبائي, сайн дайшший динан, إبراهيم وإسحاق ويعقوب, ИбрахӀимий, Исхьакъий, Якъубий динан. هذا الاتباع على الحق, ткъа иза нийса а бакъдолчу хӀуманна тӀехь тӀаьхьавазар, тӀаьхьахӀоттар ду. أما إذا كانوا على غير, амма нагахь и нах бакъонна тӀехь бацахь, فإننا لا نتبعهم, ткъа вай царна тӀаьхьадаза йиш йолуш дац. ولو كانوا من أفضل الناس, уггаре беза нах, уггаре дика нах, уггаре бакъахьара нах уьш белахь а. والنصارى, оцу насараш, لما أحدثوا الرهبانية, халбат хийшар юкъадаьккхинчу хенахь, التي ما كتبها الله عليهم, АллахӀа фарз дина шайна тӀедиллина доцу, ضلوا بها, и бахьанехь нийса новкъах тилла уьш. والنصارى, и насараш, لما أحدثوا الرهبانية, халбат хийшар юкъадаьккхинчу хенахь, التي ما كتبها الله عليهم, АллахӀа шайна тӀедиллина доцу. ضلوا بها, и бахьана долуш нийса новкъах тилла уьш. وأيضا, цул сов, ما قاموا بها, иза кхоччуш лар ца дина цара. لأنهم عجزوا, хӀунда аьлча церан ницкъ ца кхаьчна, عن أن يقوموا بها, иза дан ма-деззара кхочушдан. لأنهم هم الذين حملوا أنفسهم, уьш шаьш бара шайна тӀелаьцнарш, ما لا تطيق, шайн и дан ницкъ кхочун боцу хӀума. والله سبحانه وتعالى, ткъа сийлахь везачу АллахӀа-м, لا يكلف نفسا, дегӀан, син, адаман тӀедуьллуш дац, إلا وسعها, цуьнан таро ерриг бен, цуьнга далур дерриг бен, цуьнан ницкъ кхочур берриг бен. فعجزوا عنها, тӀаккха и лела а ца делла, и лело ницкъ ца кхаьчна, وتركوها, и халбат хийшар дитина цара. Дала Къуръан чохь аьлла: فما رعوها حق رعايتها. Хьакъ долчу кепара лар ца дира цара. Лардан ма-деззара лар ца дира цара. وقوله, сийлахь везачу АллахӀа кхечу меттехь аьлла-кх, цара и юкъадаккхар, яъни халбат хийшар цара юкъадаккхар, إلا ابتغاء رضوان الله, АллахӀ резавар лоьхуш бен дацара. إلا ابتغاء رضوان الله, АллахӀ резавар лехархьама бен дацара цара и халбат хийшар юкъадаккхар. أي, вуьшта аьлча, أحدثوها, и халбат хийшар юкъадаьккхина цара, يبتغون بها رضوان الله, цуьнга гӀулани АллахӀ резавар лоьхуш. فهذا دليل, ткъа иза далил ду хьуна, ткъа и бух бу хьуна, على أن العبرة, тергаме оьцуш дерг, бух лоруш дерг, بالدليل, далил хилар. Бух лоруш дерг, тергаме лоруш дерг далил хиларна тоьшалла ду хьуна иза. لا بالمقاصد, Ӏалашонашка, والنيات فقط, декъа нияташка а хьаьжна дац. Яъни, لا بالمقاصد والنيات فقط, декъа, еккъа Ӏалашонашка, нияташка хьаьжна дац и деш долу Ӏибадат гӀуллакх. Оцу Ӏибадатан гӀуллакх далил хила дезаш ду. Шен далил долуш хила дезаш ду. Гай хьуна цара дика ният долуш, АллахӀ резавар лоьхуш, шайггара, шаьш шайна тӀедожийна халбат хийшар. АллахӀа шайна тӀедиллина а доцуш долу, سبحانه وتعالى. Цул тӀаьхьа и лела а ца делла цаьрга, и кхочуш дан ца делла цаьрга. فالحاصل, оцу дерриг дийцинчунна вай жамӀ дича, вайна билгал долу, أن البدعة شر, и бидӀат вон хӀума хилар. وإن زعم أصحابها أنها خير, и лелош болчара и дика хӀума ду бахахь а. وإن قالوا, цара бахахь а, إن البدعة تنقسم إلى أقسام, бидӀат масех декъе декъалуш ду, بدعة حسنة, дика бидӀат ду, وبدعة سيئة, вон бидӀат ду, дика бидӀат ду, вон бидӀат ду бохуш цара и бидӀат декъошка мел декъахь а, бидӀатехь дика дац. فنقول, ткъа царна жоп луш, вай ала деза: البدع في الدين, динехь юкъадаьхна долу бидӀаташ, ليس فيها شيء حسن, цаьргахь цхьа а дика хӀума дац. البدع في الدين ليس منها شيء حسن, динехь юкъадаьхна долчу бидӀаташкахь цхьа а дикалла яц. لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال, хӀунда аьлча пайхамара аьлла хьадисехь: كل بدعة ضلالة, массо а бидӀат тилар ду. فمن قال, ткъа нагахь санна цхьамма алахь, إن من البدع بدعة حسنة, оцу бидӀаташна юккъахь хаза бидӀат ду, дика бидӀат ду аьлла алахь, فإنه يكون مكذبا, иза харц деш хуьлу, харц деш нисло, لقول الرسول صلى الله عليه وسلم, элчано аьлла долу хӀара дешнаш: كل بدعة ضلالة, массо а бидӀат тилар ду. وقوله, иштта цо харц деш хуьлу элчан хӀара дешнаш, عليه الصلاة والسلام: من عمل عملا, нагахь цхьамма муьлхха а цхьа Ӏамал яхь, ليس عليه أمرنا, оха шега е аьлла йоцу, فهو رد, иза къобалйийр йолуш яц. فلا توجد بدعة حسنة في الدين أبدا. Цундела динехь цхьа а хаза бидӀат дац, абадан, я хила йиш яц. أما ما سموه من البدع الحسان, амма цара хаза бидӀаташ ду бохуш дуьйцуш долу бидӀаташх дерг аьлча, كبناء المدارس, ишколаш йоттар, ишколаш йогӀар, ишколаш яр, والربط, вогӀу-воьдучун цӀенош догӀар, وتأليف الكتب, жайнеш яздар, уьш а хаза бидӀаташ ду бах цара. فنقول, ткъа вай ала деза цаьрга: هذه ليست بدعا, ткъа уьш бидӀаташ лоруш дац, бидӀаташ лоруш дац. بل هي مما حث الدين عليه, муххал а и гӀуллакхаш бусулба дино леладе аьлла вай тӀехьоьхучех ду. بل هي, муххал а и хьуьжарш йоттар, ишколаш яр, вогӀу-воьдучун некъахь ца висийта, чохь буьйса яккха цӀийнош дохар, жайнеш яздар, مما حث الدين عليه, дино вай тӀехьехна долчу гӀуллакхех ду. وهي وسائل, уьш бахьанаш ду, إلى أمور مشروعة, магийна долу гӀуллакхаш тӀевоьдучу хенахь хьуна гӀо деш. فقد حث على الإحسان, бусулба дино дика дарна а тӀехьехна вай, والعمل الصالح, дика Ӏамал ярна а тӀехьехна вай, وفعل الخير, дика гӀуллакхаш дарна а тӀехьехна вай. وهذه كلها, и дагардина долу гӀуллакхаш дерриге а, من وسائل الخير, дикачу бахьанашх ду, дикачу васаилшх ду, дикачу гӀирсашх ду. وهي معينة, хӀунда аьлча цара гӀо до, على فعل الخير, дика хӀума дарехь. Масала, хьуьжар хилча, Ӏилма Ӏамо гӀо хуьлу, ишкол хилча, деша гӀо хуьлу, яздина жайна хилча, мутаӀеламна а, Ӏелам стагана а деша жайна хуьлу. Цундела боху цо: وهي معينة, хӀунда аьлча оцу гӀуллакхаша, оцу бахьанаша, оцу васаилша гӀо до, على فعل الخير, дика гӀуллакх дарна тӀехь. فهي ليست بدعا, цундела и гӀуллакхаш бидӀат лоруш дац. وقد جاء بها الدين, динехь а чулаьцна а ду уьш, динехь билгалдина а ду уьш. وحث عليها الرسول صلى الله عليه وسلم, элчано вай тӀехьехна а ду царна. قال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа аьлла-кх: وتعاونوا, вовшашна гӀо де, على البر, диканехь а, والتقوى, Делах кхерар юкъадогӀуш долчу гӀуллакхашкахь а. ولا تعاونوا, амма аша вовшашна гӀо ма делаш, على الإثم, къинехь а, къилахь долчу хӀуманна тӀехь а, والعدوان, мостагӀаллехь а, яъни зуламе долчу гӀуллакхашкахь а. والعدوان боху, التعدي على الناس боху ду. Нахана зуламе дер долчу хӀуманаш тӀехь а, нахана бохам беш лелош долчу хӀуманашкахь а вовшашна гӀо ма делаш. وأما قوله عليه الصلاة والسلام, элчан хӀокху хьадисах дерг вай дийцича: من سن في الإسلام سنة حسنة, нагахь цхьамма бусулба динехь муьлхха а цхьана дикачу гӀуллакхан бух биллинехь, нагахь цхьамма бусулба динехь муьлхха а цхьана дикачу гӀуллакхан бух биллинехь, فله أجرها, и бух биллинчун, и бух билларан ял хир ю, وأجر من عمل بها, цуьнца Ӏамал йинчарна массарна а хуьлуш йолу ял хир ю. Кхечу кепара а ала йиш ю иза: من سن في الإسلام سنة حسنة, нагахь цхьамма бусулба динехь цхьа дика хӀума юкъадаьккхинехь, سنة, فله أجرها, цунна оцу тӀера ял хир ю, وأجر من عمل بها, цуьнца Ӏамал мел йинчун хуьлуш йолу ял хир ю. فالمقصود به, оцу дийцинчун чулацам, цуьнан маьӀна, أنه أحيا سنة, нагахь цо пайхамаран цхьа суннат дендахь бохург ду, قد أميتت, дӀатесна дитина долу, дицдина дитина долу. فتبعه الناس في ذلك, тӀаккха цо и суннат дендича, наха и лело даккхахь, нах цунна тӀехьабазахь, في ذلك, цо дендина долу и суннат лелорехь. فتبعه الناس في ذلك, цо дендина долу и суннат лела а деш, нах цунна тӀаьхьа а базахь, فله أجرها, цунна юкъадаккхарна шена а ял хир ю, وأجر من اقتدى به, шена тӀаьхьа а безна, فعمل بها, оцу суннатаца Ӏамал мел йинчарна хуьлуш болу мел ял хир ю. فهذه ليست بدعة حسنة, ткъа кхузахь дуьйцуш дерг хаза бидӀат дац. وإنما هي سنة حسنة, иза хаза суннат ду. Цхьана хенахь лелла, наха Ӏамал еш хилла, цул тӀаьхьа дӀатесна, дицдина, Ӏамал яр Ӏаддитина, ткъа хӀокхо дендина-кх иза. Цо и дендар бахьанехь, и дендарна ял хир ю цунна, цо дендина долу и суннат лелийначу хӀоранна а хуьлуш йолу ял хир ю цунна, вукхеран мел ял оьшур яц, лагӀлур яц. فتعليم العلم النافع, цундела пайдехь долу Ӏилма хьехар а, وعمل ما يعين على طلب العلم, Ӏилма лохучу хенахь гӀо-накъосталла хир долу хӀума дар а, من فتح المدارس, ишколаш хьаеллар хуьлийла и, وإنشاء المعاهد, институташ яр хуьлийла и, والكليات, иштта тайп-тайпана йолу факультеташ хьаеллар хуьлийла и, وفتح الربط, юкъара Ӏайлаш кечъяр хуьлийла и, لطلبة العلم, Ӏилма лоьхуш болу мутаӀеламашна, рубут, общежитеш ю. وفتح الربط, юкъара Ӏайлаш олу общежитех нохчаша. Юкъара Ӏайлаш хьаеллар хуьлийла и لطلبة العلم, мутаӀеламашна. هذا كله مما يعين, и дагардина долу дерриг а гӀо деш хӀума ду على طلب العلم, Ӏилма лахарна тӀехь. وهو مأمور به شرعا, шарӀо амар дина тӀеделлина хӀума а ду иза, وليس من البدع, бидӀаташна юкъадогӀуш дац уьш. وأما الأمور المبتدعة في غير الدين, ткъа динехь доцуш, юкъадаьхна долу хӀуманех дерг аьлчи, كصناعة الطائرات, кеманаш дар а, والسيارات, машенаш яр а, والمراكب البحرية, хӀорда кеманаш дар а, فهذه أمور مباحة, ткъа уьш ша магийна хӀумаш ду. وليست من الابتداع في الدين, динехь хӀума юкъадаккхар бохучунна юкъадогӀуш я цунах хьакхалуш хӀума а дац и хӀуманаш. والله جل وعلا يقول, хӀунда аьлчи сийлахь везий доллучунна ницкъ кхочуш волу АллахӀ боху: وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه. Цо муьтӀахь дина шуна стигланашкахь а, лаьттахь а мел долу хӀума. ХӀунда дина? لأجل منافعكم, шуна оьшуш долу пайданаш ший дуьхьа, ومصالحكم, шуна маслахьатан дуьхьа. فهذه, ткъа и дуьненан хӀуманаш, لا تدخل في العبادات, Ӏибадаташна юкъадогӀуш дац. لكن قد يستعان بها, цкъа-цкъа цаьргара гӀо оьшуш хуьлу, цаьргара накъосталла оьшуш хуьлу, لأداء العبادة, Ӏибадат дарехь. Масала, فيركب السيارة, машена хуу цхьаъ, للحج, хьаьж дан ваха, أو لصلة الرحم, шен гергарло лелорхьама машенна тӀе а хиъна гергарнаш болчу ваха и. Иштта и Ӏибадат дечу хенахь цаьргара гӀо лаха оьшуш хуьлу и дуьненан хӀумаш, кема делахь, машен елахь, хӀорда кема делахь. Иштта и гӀирсаш оьшуш хуьлу, أو تحصيل المباحات, Дала магийна долу хӀумаш лохучу хенахь, أو تحصيل المباحات, Дала магийна долу хӀумаш лохучу хенахь оьшуш хуьлу уьш. ونركبها, хӀунда аьлчи оцу хӀуманашна тӀе ма ховшу вай, للتجارة, йохк-эцар я доьлхучу хенахь а, وللنزهة, садаӀа доьлхучу хенахь а. وهذه كلها, и мел дагардинарш, من منافع السماوات والأرض, стигалара а, лаьттара а пайданаш ду, التي أباحها الله لنا, АллахӀа вайна магийна долу, хьанал дина долу. فليست بدعة, бидӀат дац уьш. لأنها ليست من الدين, хӀунда аьлча динах ма даций уьш. بل هي من العادات, ткъа уьш Ӏадаташха лоруш ду, والمباحات, магийна долчу хӀуманех лоруш ду. فلا نسميها بدعة, оцу дуьненан хӀуманашха вай бидӀат ала йиш яц, إلا إن كان من ناحية اللغة, меттан агӀор долчу маьӀнан тӀе а тевжина бен. لأنها شيء جديد, и керла хӀума йолу дела. ولكونها ظهرت في وقت, хӀокху заман чохь и хӀума гучуяьлла дела. ولم تظهر فيما قبله, цул хьалха и хилла а йоцу дела. حيث قدر الناس عليها, юкъаяккха нехан таро хилла дела. وكانوا من قبل لا يقدرون عليها, хьалха юкъаяккха таро церан ца хиллан дела. Яъни и керла хӀума хиларна, и керла юкъаяьккхина хиларна, и хьалха хилла ца хиларна, меттан агӀор ала йиш ю вай цунах бидӀат аьлла. Амма шарӀ маьӀна дуй бидӀат бохучун оцу юкъе ца догӀу и. فينبغي, цундела декхар ду, معرفة هذه الأمور, и дагардина долу хӀуманаш, и дийцина долу гӀуллакхаш довзар. لأن أهل الضلال, хӀунда аьлча нийса некъах тилла болчу наха, يلبسون على الناس, нахана шеконаш кхуллу. ويقولون, нахе олу цара: هل كل شيء بدعة؟ Массо а хӀума бидӀат лоруш дуй, олий. فنقول, цаьрга вай ала деза: لا, хӀан-хӀа, ليس كل شيء بدعة, массо а хӀума бидӀат дац. بل البدع, ткъа и бидӀаташ лоруш дерш, هي ما أحدث في الدين, динехь юкъадаьхнарш ду, مما ليس منه, оцу динах доцуш долу. وليس له دليل, я шен бух боцуш долу, من كتاب الله, АллахӀан китаб чуьра а, أو سنة رسوله صلى الله عليه وسلم, я цуьнан элчан суннатера. أما ما عداها, ткъа уьш доцуш, кхидолу юкъадаьхначу хӀуманех дерг вай аьлчи, فليس ببدعة, ткъа иза бидӀат лоруш дац. وإنما هو, ма-дарра аьлча, уьш ша, مما أباح الله, АллахӀа магийна долчух ду, لعباده, шен лайшна. ففرق بين هذا وهذا, оцу шинна юкъа тӀехь башхалла ю. وقول الناظم رحمه الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа къинхетам бойла цунах, байтхочо элира, назам яьккхинчо элира, Абу Бакар ву-кх и. Оцу Абу Бакара элира: АллахӀан муьшах тасало, АллахӀан муш хьалаца, суннатан тӀаьхьа а ваза, бидӀатхо ма хила, لعلك تفلح, декъала хила герга ду хьо, я декъала хир ву хьо. Яъни вуьшта аьлча, шен байт чекхйолуш тӀаьххьара аьлла дешнаш ду-кх цо: لعلك تفلح, декъала хир ву хьо, декъала хила герга ду хьо. Яъни вуьшта аьлча, إذا أردت الفلاح, нагахь санна хьайна декъала хила лаахь, وهو, и фалахь бохург, السعادة, ирсе хилар ду, في الدنيا, дуьнен чохь а, والآخرة, эхартахь а. Хьайна и декъала хилар, ирс дезахь, فتمسك, ахь чӀогӀа хьалаца, بحبل الله, АллахӀан муш. واتبع الهدى, пайхамар еанчу нийсонна тӀаьхьа а ваза, я суннатан тӀаьхьа а ваза. هذا هو سبيل الفلاح, и бу хьуна декъала хиларе кхачош болу некъ. والفلاح هو, фалахь бохучун маьӀна كثرة الخير, дика болх алссам хилар ду, ونيل السعادة, ирсе кхачар бохург ду. قال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа аьлла-кх, и фалахь дош далош: قد أفلح المؤمنون, баккъала а муъминаш декъала хилла, الذين هم في صلاتهم خاشعون, шайн ламазашкахь, шаьш ламазаш дечу хенахь, Далла хьастабелла хуьлуш болу. إلى قوله تعالى, сийлахь везачу АллахӀан хӀокху дешнаш тӀе кхаччалц: والذين هم على صلواتهم يحافظون, уьш ша шен-шен рожехь ламаз деш берш бу. أولئك هم الوارثون, и куцаш шайн дерш, и сифаташ шайн дерш, верасаш бу, الذين يرثون الفردوس, шайна Фирдавс кхочун йолу. هم فيها خالدون, даим уьш цу чохь хин болу. فهذه هي أسباب الفلاح. Оцу аяташкахь дагардинарш ду хьуна декъала хилар бахьанаш. فإذا كنت تريد الفلاح, нагахь хьо декъала хила лууш велахь, فعليك, хьуна тӀехь ду-кх леладар, я فعليك, ахь лело деза, بهذه الأمور الثلاثة, хӀара кхо хӀума. Хьалхарниг: تمسك بكتاب الله, чӀогӀа хьалаца АллахӀан китаб, я تمسك بكتاب الله, чӀогӀа тӀаьхьахӀотта АллахӀан жайнан. ШолгӀа: واتبع الهدى, суннатан тӀаьхьа ваза. КхоалгӀа: وتجنب البدع, бидӀаташха ларло. فإن أخللت بواحدة من هذه الثلاث, нагахь оцу кхааннах цхьаъ ахь юкъахь дитахь, талхадахь, فإنك تخسر, ткъа хьо декъаза вер ву, ولا تفلح أبدا, цкъа а декъала хир вац. قال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа аьлла-кх: فمن ثقلت موازينه, шайн терзанийн диканаш тӀедохкуш болу кад базбелларш, فأولئك هم المفلحون, ткъа уьш декъала хилларш бу. ومن خفت موازينه, шайн диканаш тӀедохкуш болу терзан кад бай хилларш муьлш белахь, къинош, вонаш даздалар бахьанехь, فأولئك الذين خسروا أنفسهم, ткъа уьш шаьш шайн декъаза бевлларш бу, шаьш шайн декъаза бевлларш бу, шаьш шайх бевлларш бу уьш. فضد الفلاح, декъала хилар бохуш дашан дуьхьал маьӀна дерг, هو الخسار, иза декъаза валар бохуш долу дош ду. والعياذ بالله, АллахӀа вай лардойла декъазалонах. ولم يخسروا الأموال, шайн бахамашха бевлла Ӏаш бац уьш, بل خسروا أنفسهم, синош девлла церан декъаза. وكون الإنسان يخسر نفسه هذا, адамийн дегӀ декъаза далар, адамийн са декъаза далар, أشد من أنواع الخسار, массо а тайпа декъазалонал чӀогӀаниг ду, доккханиг ду. والعياذ بالله, АллахӀа Ӏалашдойла вай цунах. قل, ахь ала: إن الخاسرين, баккъала а декъаза бевлларш, الذين خسروا أنفسهم, шаьш а декъаза бевлла, وأهليهم, шайн доьзалш а декъаза бевлларш хир бу, يوم القيامة, къематдийнахь. قل إن الخاسرين, ахь дӀаала, баккъала а декъаза бевлларш, الذين خسروا, декъаза бевлларш хир бу-кх, أنفسهم, шаьш а, وأهليهم, шайн доьзалш а, يوم القيامة, къематдийнахь. ألا ذلك هو الخسران المبين. Бакъдолуш, и ю-кх шеко а йоцуш билггал декъазалла. وقوله, шайха элира, байт чекхйолучу хенахь, لعلك تفلح аьлла. لعل هذا رجاء, иза дог дахар маьӀнехь лелаш ду. لعلك تفلح, декъала хила герга ду хьо, декъала хиларе сатуьйсийла ю хьан, декъала хиларе дог дохийла ю хьан боху маьӀна ду цунна. ХӀунда, لأن العقيدة الصحيحة, хӀунда аьлча нийса йолу Ӏакъидат, ألا نجزم, вай хадам ца бар ю, لأحد, цхьана а адаман, بفلاح, и декъала хилла аьлла. هذا رجاء, и لعلك боху дог дахарна а, сатийсарна а ду. لأن العقيدة الصحيحة, хӀунда аьлча нийса Ӏакъидат, ألا نجزم لأحد, цхьана а хьокъехь, цхьана а адамийн хьокъехь вай сацам ца бар ду, вай хадам ца бар ду, بفلاح, и декъала хилла ву аьлла. إلا من شهد له رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчано шайна тоьшалла динарш боцчарна. Элчано шайна тоьшалла динарш боцучарна. أو جاء في القرآن, я Къуръанехь хьахийнарг воцург, أنه من أهل الفلاح, иза декъала хиллачех ву аьлла. أما من لم يأت في الكتاب أو السنة, амма Къуръан чохь а, суннат чохь а, تعيينه, билгалвина воцчух дерг аьлчи, أنه من المفلحين, и декъала хиллачех ву аьлла. Яъни Къуръан чохь, суннат чохь иза декъала хиллачех ву аьлла, билгалвина воцчух дерг вай аьлчи, فإننا لا نجزم له بالفلاح, вай хадам ца бо цунна хьокъехь и декъала хилла ву аьлла. ولكن, амма, نرجو للمحسن, дикачун, диканиг лелош, диканиг деш волчун декъала хиларе са а туьйсу вай, ونخاف على المسيء, вониг деш волчунна Ӏазап хиларе ладоьгӀийла а ю вай, кхерам бу вайна цунна Ӏазап хила тарлуш хиларна. وأيضا المسلم لا يغتر بعمله. Иштта, оцу لعلك бохуш дашо гойту бусулба стаг ша еш йолчу Ӏамалах ӀегӀалуш хила ца везар. فمعنى قوله لعلك تفلح, декъала хила герга ду хьо бохуш долу оцу дешнашший чулацам, أي لا تغتر, хьо Ӏеха ма ло бохург ду, بعملك, хьайн Ӏамалах. ولكن عليك أن تأتي بالأعمال الصالحة, ахьа дика Ӏамалш ян еза, وترجو الله, АллахӀера дог дохуш хила а веза хьо, أن يجعلك من المفلحين, цо хьо декъала хиллачех варе АллахӀера дог дохуш хила а веза хьо. ولا تعتمد على الرجاء فحسب, деккъа оцу сатийсарна, дог дахарна тӀе ма тийжа, بدون عمل, Ӏамалера Ӏадда а дитина, Ӏамал ца еш. لأن هذه, хӀунда аьлча иза, طريقة الضالين, нийса некъа тӀера тиллачеран некъ бу. وهذا هو الرجاء المذموم, иза сийсаз долу сатийсар лоруш ду, сийсаз долу дог дахар лоруш ду. والرجاء المحمود, ткъа хастаме долу дог дахар, хастаме долу сатийсар Делера дикане. هو الذي يكون معه عمل صالح, иза шеца цхьаьна еш дика Ӏамал ерг ду. فتعمل السبب, цундела хьо бахьанаш лелош хила а веза, وترجو من الله عز وجل, АллахӀера дикане, цо хьо декъала варе сатуьйсуш, цуьнга дог дохуш хила а веза. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.